Vu Sandweiler an d'Stad, wou grad elo an de Summerméint eng Hellwull vun Touristen aus allen Härelänner sech e Bild vum Grand-Duché maachen. Allerdéngs gëtt et verschidde Plazen an der räicher Haaptstad, wou souwuel den auslännesche Gäscht wéi och de Lëtzebuerger Awunner net grad positiv opfalen. Zu dësen Adressen zielt ouni Zweiwel och de Centre Hamilius. An dësem Zesummenhang hu sech an der leschter Zäit verschidde kritesch Bierger beim Nol gemellt a sech iwwert de verknaschte Busarrêten opgereegt. De Pierre Welter ass der Saach nogaangen. Um Hamilius sinn d'Bushaltestellen an engem miserablen Zoustand. Firwat këmmert sech d'Stad Lëtzebuerg net drëm? Eis Stad mat enger Geschicht vun iwwer 1.000 Joer ass ee vun de kulturellen Zentren an Europa. Déi Haaptstad ass berüümt fir seng befestegt mëttelalterlech Alstad a presentéiert sech als eng léif a kosmopolitesch Stad mat enger héijer Liewensqualitéit. Mee egal wéi schéin et ronderëm ass, wann een de Bus um Hamilius hëlt, da fält engem op wéi dreckeg et do ass. De Buedem ass verschmiert, déi Bänken dreckeg a voll Flecken, déi Poubelle ass net dicht, déif schwaarz Flecken hu sech ronderëm d'Poubelle an de Buedem gefriess. Elo hu sech e puer Bierger vun der Stad Lëtzebuerg beim Nol News op Luxembourg gemellt. D'Bierger si genervt iwwer den Zoustand vun den Hamilius-Bus-Arrêten. Déi Arrêtë gesinn alles anescht wéi attraktiv aus, soen d'Bierger a beschwéiere sech iwwer déi verknaschten Arrêten. Bis elo wär nach net gebotzt ginn. Anscheinend huet d'Stad Lëtzebuerg et opginn, well gebotzt gëtt net, seet eng aner Fra. Si huet geduecht, déi Arrêten selwer ze botzen. Awer Bekannten vun hir hunn hir dovun ofgeroden, dëst ze maachen. De Buedem ass total verknascht, heescht et. Och de Wee hannert de Bushaisercher. D'Bierger stelle sech d'Fro, wien dann do verantwortlech wier. E Botze vun den Arrêten wär jo awer eng Saach vun der Stad, soen si. D'Leit hoffen, datt eng Privatfirma sech ëm d'Botze vun den Arrêtë këmmert. Dat kënnt sech fir eng Privatfirma lounen. Well d'Busarrêtë botzen a ronderëm ass eng Aufgab, déi permanent muss widderhuelt ginn. Esou e Konzept muss awer an Zesummenaarbecht mat der Stad entstoen. D'Stad Lëtzebuerg ass jo schlussendlech den Optraggeber. Hoffe mer also, dass an deem Beräich geschwënn eppes geschitt.